Dia tanya saya, kamu ahli sunnah ke tidak? Saya ahli sunnah. Kamu Asari ke tidak? Asari. Kamu Wahabi ke tidak? Tidak. Artinya Wahabi bukan ahli sunnah wal jamaah. Mana main logik macam ni? Sama lah kalau saya tanya Ustaz Engku ni Asy'ari ke tidak? Ya, saya Asy'ari. Asy'ari ahli sunnah ke tidak? Asy'ari ahli sunnah. Kalau macam tu Ahbaj bukan ahli sunnah. Boleh ya macam tu kaedah tu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Alhamdulillah, kita bertemu kembali di channel Cahaya Hidayah. Jadi di video ini saya akan mereaksi tentang dialog antara Ustadz Salman, ya, ini Ustadz dari Malaysia. Jadi Ustadz Salman berdialog dengan Ustadz Engku Ahmad Fadil dengan Kiai Hidayat Nur. Jadi Ustadz Salman ini di Malaysia itu dikenal sebagai Ustadz yang bermanhaj salaf. Dan beliau ini sangat cerdas. Karena banyak di beberapa video di YouTube beliau itu berdialog dengan Ustadz-Ustadz Aswaja. Jadi beliau, Ustadz Salman ini banyak membaca buku-buku para ulama, ya. Dan beliau juga menangkal fitnah-fitnah bahwa orang-orang di sana itu menganggap bahwa Wahabi ini adalah kelompok takfiri, yaitu kelompok di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, maka di video ini saya akan mengajak teman-teman semuanya untuk melihat bersama Ustadz Salman membantah Ustadz Engku dengan Kiai Hidayat Nur tentang masalah akidah, masalah bid'ah, terus masalah fitnah-fitnah bahwa kelompok salafi ini takfiri. Nah, oke teman-teman semuanya, mari kita simak ya. Nah, oke teman-teman semuanya, mari kita simak. Jadi ini bantahannya ya teman-teman semuanya ya. Jadi nanti kalau mau melihat video fullnya, nanti saya akan letak link di deskripsinya ya. Untuk memulakan sesi rebuttal beliau, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya terus kepada beberapa isu yang saya dah tulis. Yang pertama sekali berkaitan dengan tauhid yang disebutkan oleh Kiai tadi tentang uluhiyah dan rububiyah. Saya rasa ini pertumbuhan utama yang mesti kita selesaikan. Kiai bertanya, apakah Nabi mengajar uluhiyah sahaja tanpa mengajar rububiyah? Kalau kamu mencari perkataan memang tak akan jumpa istilah ini dengan maksud itu dalam ilmu mengajarkan tauhid datang kemudian. Tetapi lihatlah apa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada mereka, alla ta'budu illallah, supaya kamu tidak menyembah melainkan Allah. Jangan kamu syirikkan, ya ahlul kitab, ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kita tidak menyembah melainkan Allah. Nabi tanya kepada sahabat, kam rabb tu'bad yaum, berapa banyak Tuhan disembah hari ini? 7, 1 di langit, 6 di bumi. Nabi kata, siapa yang kamu harapkan? Raghbatan wa rahbah. Dia kata di langit. Nanti kamu masuk Islam, kamu datang jumpa aku. Ini semua menunjukkan bahawa dia orang tak ada masalah dengan mengiktiraf kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kalau buang jauh sedikit sudut bahasa, memang betul Nabi SAW tidak kata ke orang akuilah bahawa Allah tu wujud. Tak ada. Tak ada. Nak cari perkataan tak jumpa. Tetapi sebab Nabi diutuskan di tengah masyarakat yang ada orang namanya Allah, orang namanya Abdullah. Itu realiti. Sebab tu dia tak setuju apabila Nabi sebut Ar-Rahmanur Rahim. Mereka tak setuju, kata kami tak tahu, kami semua tahu Bismillah. Nama tu kami tak setuju, tapi Allah sendiri kami dah setuju dan tahu Allah Tuhan. Yang datang nak kata, nak tekankan juga, bukan, Nabi datang mengajarkan mereka bahawa kenal Tuhan. Ini mukabarah, menafikan hakikat. Satu. Yang kedua, tauhid kafir. Siapa yang kata mereka ini bertauhid? Kena faham, ini dalam konteks bahasa yang kita gunakan. Bahasa yang kita gunakan, kita bukan bererti dia itu berada di atas keimanan. Bukan kita kata Abu Jahal, Abu Lahab itu beriman. Tokoh-tokoh Wahabi yang sebut begitu juga bukan dia berkata orang itu beriman. Dia cuma nak mengatakan bahawa kamu kena jaga. Kena jaga. Walaupun Abu Jahal dan Abu Lahab ini beriman bahawa Allah telah menciptakan, sekali mereka tetap sesat kerana mereka menyembah berhala. Itu poinnya, bukan mengagungkan Abu Jahal dan Abu Lahab. Nah, oke teman semuanya ya. Jadi ini banyak disalahpahami oleh teman-teman kita Aswaja ya. Katanya selalu membahas tentang Abu Jahal dan Abu Lahab itu, kata Wahabi, orang yang beriman dan orang yang bertauhid. Semestinya mereka ini
tetap kafir, tetap musyrik ya, karena mereka tetap menyembah berhala. Tapi mereka mengakui bahwa Allah itu Maha Pencipta. Seperti itulah ya. Jadi bukan kita terus menganggap Abu Jahal ini beriman kepada Allah ya, ataupun mereka ini seperti orang-orang yang bertauhid yang di zaman sekarang ini, tetap mereka yaitu orang musyrik ya. Nah, oke teman-teman, mari kita lanjut. Ada Wahabi yang mengagungkan mereka. Konteks perkataan tu perlu dilihat. Yang ketiga, ini saya bimbang Kiai bila duduk lama dengan Ustaz Engku, Kiai belajar dengan Ustaz Engku kaedah untuk bermain-main pusing bahasa. Kiai kata, Wahabi sendiri pun tak beriman bahawa mereka ini ada tauhid. Sebab iman pada Wahabi ada 3 perkara. 1 iqrar, yang kedua nutq, yang 3 amalan. Contohnya, iman dalam konteks ni bukan maksudnya iman yang hakiki, itu bukan maksudnya. Bila berkata mereka beriman dengan tauhid rububiyah, artinya mereka percaya tauhid rububiyah. Jangan main bahasa. Pusing bahasa, itu maksudnya lain. Kamu pergi letak dalam konteks istilah iman yang sebenar. Mesti ada iqrar, mesti ada syahadah, mesti ada lakukan amalan. Bukan. Ini saya rasa mungkin Kiai belajar dengan Ustaz Engku. Ustaz Engku kerap buat begini. Wahabi kata bid'ah berlaku dalam masalah dunia. Habis itu maksiat bid'ah kah? Bukan. Dia kata bid'ah berlaku dalam masalah dunia, artinya maslahah duniawiyah. Di situ okey. Wahabi kata innallaha khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan apa kamu ciptakan. Artinya Wahabi bertawasul dengan makhluk sebab perbuatan kamu itu makhluk. Bukan. Yang dia tak bagi makhluk itu adalah makhluk qaim bi nafsihi yuqaddas. Ya, dia minta sesuatu kepada dia yang di luar kemampuan dia. Apa main bahasa pusing-pusing ambil takrif itu tampal dekat sini? 2. Yang ketiga, ayat muhkamat. Ini menarik. Kiai kata tak ada pun salaf yang katakan ayat sifat terkeluar dari muhkamat. Tuan-tuan boleh buka buku Kiai tulis. Apabila beliau menakalkan ayat-ayat sifat Allah Subhanahu Wa Taala mutasyabihat, tak ada satu pun pandangan salaf. Khattabi, siapa lagi? Datang kurun pertengahan di mana Hajar Al-Asqalani, tak ada satu pun salaf. Salaf kata apa? Macam nak tahu salaf kata apa tentang ayat-ayat muhkamat dan mutasyabihat? Buka Jarir At-Tabari. Dibahaskan dengan panjang lebar apa maksud wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ada yang kata maksudnya bila akan berakhir umat ini. Ada yang berkata artinya perkara-perkara gaib. Ada yang berkata artinya daqaiq, ilmu yang hanya Allah tahu. Ada yang kata ilmu yang Allah dan sebahagian alim ulama tahu juga. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilm. Ada yang berhenti kat situ. Tapi carilah mana ulama salaf yang kata ayat-ayat ni bererti ayat sifat tidak diketahui maksudnya, hanya Allah tahu maksudnya. Tak ada. Buka buku Kiai dan cek. Awal-awal datang daripada orang 400-500 hijrah. Saya tak ada masalah. Tapi nak kata dia sama dengan salaf, dia tak sama. Salaf tak maksudkan itu begitu. Salaf faham ada maksud daripada ayat-ayat mutasyabihat. Mereka menafikan tashbih, tapi bukan menafikan ada maksud daripada ayat itu. Isu seterusnya berkaitan katanya pembahagian tauhid, tak ada yang membahagikan tauhid kepada 3, masih lagi kepada permainan sama. Saya jawab sama je. Bahagi 3 pun tidak, bahagi sifat 20 pun tidak. Nak tengok konten, saya minta maaf, ada perkara dalam sifat 20 yang tak sama dengan salaf. Maksud kalam dasarnya sama. Tapi bila kamu kata di bawah kaedah mukhalafatuhu lil hawadith, di bawah kaedah tu didatangkan kaedah ma la yakhlu minal hadith fahuwal hadith. Kaedah tu dibawakan oleh Asy'ariyah. Saya setuju, saya hormat, tak ada masalah. Ma la yakhlu minal hadith fahuwal hadith. Artinya apa? Ayat ini digunakan untuk menafikan Allah kalam dalam bentuk fi'liyah. Asy'ariyah buat tak apa, tapi ini tak sama dengan salaf. Salaf semua mengisbatkan Allah buat perbuatan. Innallaha yasma'u wa yara. Laqad sami'a alladhina qala laqad sami'a al-qawla allati yujadiluka fi zawjiha. Nanti di akhirat Allah akan cakap dengan orang beriman. Ini semua sifat perbuatan. Ini akidah salaf. Tak apa Asy'ariyah tak sama, tapi janganlah tarik semua salaf letak dalam bakul kamu dan kamu sesatkan salaf sebenar. Itu yang ketiga. Seterusnya, Masya Allah ya, Ustaz Salman nih orangnya cerdas dan kalau ngomong tuh memang tegas dia itu. Oke, kita lanjut ya teman-teman semuanya. Berkaitan dengan isu-isu seterusnya, okey, ini saya nak sebut sikit tentang tadi Ustaz Engku ada ulas sedikit tentang Al-Baijuri, apa yang disebutkannya berkaitan dengan kesan dan juga sesuatu yang kesan sesuatu perbuatan. Saya nak kena cek balik sebab Ustaz Engku bila nakalkan, Ustaz Engku tak faham apa dia nakal. Al-Baijuri sebut dengan jelas ada 4 situasi.
sesiapa yang beriktikad annal asbab adiyah kanar was-sikin tu'thir fi musabbabatiha al-haqiqi fahuwa kafir bil ijma'. Siapa yang percaya bahawa pisau, api semua betul-betul memberi kesan ada kuasa tabiat dia yang membakar, dia kafir. Kemudian dia kata au liquwatin khalaqaha Allahu fiha. Siapa yang percaya api ni semua ada kekuatan yang Allah bagi dekat dia. Allah bagi dekat dia. Kata Al-Wajuri, fa fi kufrihi qaulan wal asah annahu laisa bikafir. Untuk mengkafirkannya ada dua pandangan dalam Asy'ariyah. Yang sahih tak kafir tapi fasik sahaja. Maksudnya ini bukan cerita pasal taksir, ini clear cut dalam situasi satu orang percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bagi kuasa pada api untuk membakar, bagi kuasa pada ais untuk menjadi sejuk. Asy'ariyah ada dua pandangan. Satu fasik, dua kafir. Berapa banyak orang kita nak fasikkan dan kafirkan? Tak apa. Ini pada saya tak ada masalah. Ulama dahulu telah pun berlalu, telah pun menulis. Tapi kita yang datang kemudian, kita tak boleh ubah apa kata Al-Baijuri, apa kata Sanusi, apa kata Muhammad bin Abdul Wahab, apa kata Ibn Taymiyah. Tapi kita boleh ubah diri kita, sama ada nak tendang orang keluar daripada agama ataupun menerima semua ke dalam dakapan agama. Itu kita mampu. Tapi kita tak mampu mengubah orang lain selain daripada kita. Seterusnya, berkaitan dengan isu perang. Perang saya rasa jawapan pun tak ada dan baca pun tidak. Dalam isu perang ini sangat jelas bahawa peperangan jangan ikat dia dengan mana-mana kepercayaan. Semua aliran terlibat, kebanyakannya dalam politik. Kalaulah kita marah sangat dengan Muhammad Abdul Wahab, marah juga dengan Mufti Mesir Ali Jumaah yang menjustifikasikan tindakan tentera Mesir bunuh orang. Tak apa, jangan marah Ali Jumaah. Yang paling patut dimarah adalah Ibn Tumat. Pada saya, ini isu yang berlaku kepada semua mazhab. Takfir, bagi gambaran dekat kita bahawa takfir ni hanya kita Athari ataupun Wahabi sahaja kafirkan orang. Sebenarnya ada takfir di antara Asy'ariyah dan Maturidi. Mereka berperang. Perkataan ana mukmin insya-Allah menyebabkan pergaduhan di antara pengikut Syafi'i dan juga Hanafi. Saya tak nak buka benda ni. Tapi bila hentam orang kita terpaksa buka lah. Seterusnya, saya agak menarik. Ini nak ringankan sikit. Ada masa sikit lagi. Ustaz Engku tanya 3 soalan pertama yang buat saya tertarik. Ustaz Engku kata, saya Athari ke tak? Saya Athari. Yang kedua, okey. Kalau itu Athari ahli sunnah, Athari ahli sunnah. Kalau begitu, Wahabi bukan ahli sunnah. Saya duk fikir macam mana datang logik macam ni. Masya Allah ya. Nah ini pembahasan yang sangat menarik ini, yaitu ketika itu Ustadz Salman itu ditanya oleh Ustadz Engku, Ustadz Salman itu Wahabi apa Asy'ari ya? Ustadz Salman bilang Asy'ari. Nah, kaitan semuanya, mari kita lanjutkan kembali ya. Oke. Logik ni dari mana? Dia tanya saya, kamu ahli sunnah ke tidak? Saya ahli sunnah. Kamu Asy'ari ke tidak? Asy'ari. Kamu Wahabi ke tidak? Tidak. Artinya Wahabi bukan ahli sunnah wal jamaah. Mana main logik macam ni? Samalah kalau saya tanya Ustaz Engku, Ustaz Engku ni Asy'ari ke tidak? Ya, saya Asy'ari. Asy'ari ahli sunnah ke tidak? Asy'ari ahli sunnah. Kalau macam tu, Ahbaj bukan ahli sunnah. Boleh macam tu kaedah tu? Cuba fikir, saya tak tahu, saya tak pergi sekolah undang-undang, tapi kita boleh faham lah. Kalau saya Asy'ari dan saya kata ahli sunnah wal jamaah, itu tidak bererti Wahabi terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Macam mana boleh draw kaedah macam ni? Next. Berkaitan dengan isu takwil. Kiai bawakan isu takwil. Takwil ini kata Kiai Ibn Taymiyah pun buat takwil. Saya rasa mungkin Kiai kena betulkan kefahaman. Balik kepada kes tadi. Ini contoh keempat dah. Tadi 3 contoh keempat. Jangan bermain-main dengan bahasa. Bila kita cakap dengan takwil, tentang takwil, kita cakap tentang sarful lafz an madlul lughawi rajih min as-siyaq kepada madlul akhar. Itu maksud dia. Itu maksud takwil. Ibn Taymiyah tak takwil. Ibn Taymiyah kata innallaha ma'akum bi'ilmihi. Itu maksud lafaz itu, dalam konteks itu membawa maksud itu, bukan takwil. Jadi saya tahu Kiai kerap bercakap pasal Wahabi, kena betulkan kefahaman ni. Itu bukan takwil. Itu makna di sudut konteks begitu. Saya tahu Kiai selalu tanya ke orang, zahir ifradi ke zahir tarkibi? Untuk pengetahuan Kiai, zahir ifradi itu tak ada pada Ibn Taymiyah. Semua zahir mesti tarkibi. Dalam konteks ada maksud perkataan. Kepala tak ada maksud. Melainkan letak kepala tu kat siapa? Kepala saya, ini maksud dia kepala orang. Kepala buku, maksudnya kepala buku. Kepala pancok, artinya kepala pancok. Orang Indonesia tak fahamlah kepala pancok. Ibn Taymiyah kata zahir ifradi tak wujud. Setiap perkataan duduk dalam konteks, ada maksudnya di situ. Itu bukan takwil, bang. Itu bukan takwil. Itu isbat. Seterusnya, apabila kita bincang tentang, masih lagi tentang isu takwil, sebab tu
Selalu mereka kata bab istawa. Istawa, maksud konteks ucapan thumma stawa 'alal 'arsy, ada 3 maksud yang dikatakan oleh salaf. Ala, wartafa'a ataupun wastaqarra. 3 maksud. Al-Qurtubi sebut, maafkan saya, Ibnu Abdul Bar sebut, kalau pegang mana-mana satu di antara 3 maksud ini bukan takwil. Ayat tu dalam konteks itu bererti begitu, bukan takwil. Tapi kalau kata istaula, salaf semua kata istaula. Ini pandangan yang masyhur di kalangan salaf. Istaula adalah pandangan Mu'tazilah. Mu'tazilah, ya. Dalam sesi lain dia orang kata, tapi kan ada Abdullah bin Yahya bin Mubarak Al-Yazidi hidup di zaman salaf, kata itu adalah tafsiran bagi istawa. Dia bukan a'immatus salaf. Kita bukan main kutip siapa-siapa je. A'immatus salaf Al-Bukhari, Muslim, Abdullah bin Mubarak, Ahmad bin Hanbal, Asy-Syafi'i dan sebagainya, itu a'immatus salaf. Bukan pergi kutip siapa hidup zaman tu, tengok salaf buat. Macam mana ni? Seterusnya, cerdasnya beliau. Berkaitan dengan ucapan salaf tentang tabaruk. Ucapan salaf berkaitan dengan tabaruk. Saya bawa bukti jelas. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu tak bagi pergi sapu makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya idea tak bagi pergi tabaruk dengan makam tu dah ada lah. Nak cari ke mana lagi? Abdullah bin Umar tak bagi. Itu jelas. Nak cari bukti dari mana lagi? Seterusnya, apa lagi isu yang ada di sini? Nah, oke, teman-teman semuanya. Jadi kalau teman-teman ingin melihat video fullnya ya tentang dialog dengan antara Ustadz Salman dengan Ustadz Engku, maka nanti saya akan tulis di deskripsi ya teman-teman semuanya. Karena dialog ini panjang ya, ada 6 jam tuh dari mulai pembukaan ya. Jadi videonya itu lama banget ya, 6 jam. Jadi saya tidak bisa menampilkan seluruhnya dan saya cuma mengambil potongan bantahan tentang oleh Kiai ataupun dengan Ustadz itu tentang Wahabi. Maka Ustadz Salman membantahnya. Jadi saya tidak bisa menampilkan semuanya ya teman-teman semuanya. Masya Allah ya teman-teman ya. Jadi kecerdasan Ustadz Salman ini memang diakui. Beliau banyak membaca buku kitab-kitab para ulama. Dan saya juga paham ya bahasa Malaysia ya. Karena dulu saya pernah tinggal di Malaysia ya cukup lama. Jadi banyak teman-teman kita ya, yaitu Aswaja, banyak bertanya begini, Bang, kenapa di Malaysia ini Ustadz-Ustadz Wahabi berani berdialog dengan Ustadz-Ustadz Aswaja? Nah, begini ya teman-teman, saya ceritakan, di sana itu tidak ada ormas. Jadi agama itu misal ya, seperti di negeri Selangor ya, di negeri Selangor ini seperti ada yang namanya JAIS. JAIS itu Jabatan Agama Islam Selangor. Jadi JAIS, Jabatan Agama Islam Selangor. Terus kemudian ada Mufti Selangor. Kemudian lagi di sana itu ada yang namanya, kalau di Indonesia itu namanya MUI, yaitu kalau di sana namanya JAKIM, Jabatan Kementerian Islam Malaysia. Nah, jadi teman-teman semuanya ya, kenapa Ustadz Wahabi di sana itu sering mengadakan dialog dengan Aswaja? Di sana itu sistem keamanannya itu terjaga dan tidak membawa massa yang banyak gitu ya. Dan di sana itu tidak terlalu fanatik. Jadi kalau misal masalah debat ini nggak bersorak-sorak ya, seperti kalau di tempat kita ini kan selalunya bersorak-sorak yang kelompok yang dibawa untuk berdebat gitu ya. Jadi di sana itu memang jelas, jadi di sana itu memang terjaga rapi. Jadi orangnya itu memang nggak seperti kalau di Indonesia ini kan ada demo gitu ya. Di sana nggak ada demo ya. Misal kalau tentang demo penolakan Wahabi nggak ada demo sana. Sana ada yang namanya JAIS, menangkap orang-orang seperti aliran sesat itu JAIS. Jadi ada sendiri ya. Ada jabatan sendiri yang benar-benar mencari orang atau mencari kelompok yang menyimpang. Misal Syiah di sana memang dilarang ya teman-teman semuanya. Jadi misal kalau ada laporan dari penduduk, nanti di sana nanti akan dicari mana alamatnya, mana tempatnya, kemudian akan ditangkap oleh JAIS. Nah, seperti itulah teman-teman semuanya kalau berdialog di sana itu memang teratur. Ya teman-teman semuanya ya, untuk dialog kali ini bantahannya cukup ilmiah dan sangat memuaskan.
Nah, oke teman semuanya, kalau video ini baik, jangan lupa like dan subscribe di channel Cahaya Hidayah. Saya undur diri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.